Hello, my correlistic people, how una dey? I know and I hope say una dey too correct, una dey correct, okay. So, my correlistic people, today I come say make I bring one particular matter come give una. But before I go start, make I first greet una according to una time. Good morning, good afternoon, and good evening, depend on the place where be say you take dey watch me. So, na me dem dey call Talk with Akan Shower when I dey bring the update dey come as e dey hot. Una know say I promise una for this place. Say for here, we no dey carry last o. Na only first we dey carry because I dey bring am. I no dey add, I no dey remove. Na the way e take come for that hot fire, na so I dey land am for here. So my correlistic people, una see wetin don dey happen for this IPOB family or for this Biafra movement. A lot don dey happen wey be say e dey make people now come dey look back, dey remember the words of Simon Ekpa. Yes, so some people go say, "Why una dey talk, una go dey call the name of Simon Ekpa?" This matter when e dey, na wetin everybody go take sit down, dem go dey get sober reflection of the past and the life of Mazi Simon Ekpa. Before I go start, I wan tell una more matter. Una see this other lawyer, the second version of Ejiofor. Im name na Barrister Nnaemeka Ejiofor. Im now dey work hand in hand with Mazi Nnamdi Kanu family. And for some time now, na only im with this Mazi Nnamdi Kanu brother, Prince Kanu, na dem dey go visit Mazi Nnamdi Kanu. So, wetin come happen on the 27th of January 2023 be say, as dem go come, Mazi Nnamdi Kanu brother, e write as usual, tell Biafra say, "Oh, Biafra, so me and this barrister, na both of us go visit Mazi Nnamdi Kanu. See wetin dey, see wetin dey o. For now, everything dey okay o. Mazi Nnamdi Kanu still stand on the ground say na Biafra or e no go gree o. Say, and the people wey e leave for here, make dem make sure say dem do everything twele twele to make sure say everything dey okay. Say make dem no shake o, because he as he dey, he stand gidigba for where he dey, say no leave, no transfer, say he no shake o." And so as me and you dey talk, na so DOS come dey start to dey write memo say, ah, dem don give Mazi Nnamdi Kanu one thing for DSS dungeon o. Say Mazi Nnamdi Kanu as e dey right now, say na kpai Mazi Nnamdi Kanu dey kpai so. Ah, ah, everybody dey shout. Dem dey run from one place to another, say, ah, ah, who come bring this matter come? And before then, Mazi Nnamdi Kanu younger brother, Mazi Kanunta Kanu, e don even call this barrister. Ask am say, "Barrister o, wetin happen as una go there?" Barrister let am know say, na the way your brother talk am, na so e be o. Mazi Nnamdi Kanu still stand on the ground o. For now, e dey okay o. E say make una hold una side gidigba o. Say no leave, no transfer o. Say e be this, e be that o. E still remain okporonge o. Make una dey carry out the work o. Small small o. Ehen. Na so Mazi Kanunta Kanu, oh yeah, e come out, e come dey blast people wey be say dem dey say Mazi Nnamdi Kanu, dem don throw for am, e don collect for DSS dungeon o, say dem don pour am for food or for water when e dey drink o, say na kpai na e dey so. Na Kanunta Kanu say, ah, nothing go happen give Mazi Nnamdi Kanu. Anybody when e wan go fight government because of Mazi Nnamdi Kanu, say the person dey on im own o, say no be Mazi Nnamdi Kanu na im send that person, and that one no be still the vision of IPOB. As me and una dey talk matter small small, my correlistic people, before we see, Barrister Ejiofor don go write for im page say Mazi Nnamdi Kanu, e dey kpai small small dey go o, say im dey die small small o. Una wey una be Biafrans, una open una eye, una dey look, una no know say na die im dey. Mazi Nnamdi Kanu dey kpai dey go o. Ah, ah. Na so Kanunta Kanu say, "Shu, which kind matter come be this?" Na so the news enter everywhere. Na Kanunta come out say, "Shu, me and this lawyer talk o, me and this barrister talk. E no tell me this kind thing o. Wetin come dey happen when e come dey write like this today?" Na this barrister come tell Kanunta Kanu say, na dem na call am. Say na DOS call am say make e come tweet or make e come write for e page o, tell Biafra say na true say Mazi Nnamdi Kanu, dem don give am collect for DSS o, say na die e dey, say na dem force am, dem pressurize am say you go must come talk this thing, you must come write am. E say e no get choice o, na e koko write. After I write finish, na Kanunta Kanu come still come out come tell dem say, "Shu, this barrister say na DOS tell am make e write, make e lie like this, make e write like this. So wetin dem use am tell me, he no know." Before we see again, this barrister don still go back, go write another one, say he go talk the truth o. Say Mazi Nnamdi Kanu na kpai na he dey so. He say he go talk as na the truth be that. He say he no hold anybody apology o. Ah ah, na so the matter come dey fly dey go. Wetin we come dey talk now be say, why this barrister now come dey their middle? He tell Kanunta Kanunta different thing. DOS, he tell DOS different thing. Now, he still go tell Kanunta now say DOS na dem tell am, na dem force am make he write that thing, say that thing na fake. He still go back again, go write another one again. My people, this matter, e no get how e be. Na this kind matter na make us dey say nothing go make people now no dey listen to Simon Ekpa. Na lie. Because of all this kind matter, people dey wey be say don dey follow Simon Ekpa dey come long time ago. Until today, dem still believe in am. Una know why? Make I tell una. Dem make us understand say Simon Ekpa na one man sword. E stand gidigba, no leave, no transfer. From the very first day, he tell dem say he be man of war. He tell dem say as far as say Mazi Nnamdi Kanu dey inside that place, no peace for anywhere o. He tell dem say he be Jaguda. He tell dem say, "See my direction." And na that direction na him dey follow since then dey come. So even person dey sleep, you wake the person say, "My sister, my brother, stand up. Who be Simon Ekpa? Abeg, describe Simon Ekpa in two ways." My people, you go see definition, you go tire. E get the kind road now when everybody don know say this Simon Ekpa na so e life be o, na so e way of life be o, na so e dey for the struggle. Even the federal government of Bongo, dem know am say dem with Simon Ekpa dem be enemies. If you call the name of Simon Ekpa for them, na dem go say, "Never, that person na our enemy." But na now we come know say enemy wey you know, e better pass secret love o, or secret lover o. Enemy wey you know say this person, e no like me, this person na my enemy, e better pass who dey see you go pretend say na so e love you, but for your back, this person, e dey chop you, dey blow you. You dey dey there dey fight for person wey be say e dey change like chameleon, e no dey stable. Wetin go be your result? Na shame na, because people go tell you say that person wey you fight for, you see say e dey mind you. So for this life, no follow people wey no dey stable. I dey talk am. People wey no dey stable, wey dey wave, abeg put them for one corner, because no trust them. Yes o, because tomorrow na dem go first even use your nyash take knack ground. Because why? Dem, anywhere you push dem go, anywhere belle face, na dem dey go. Now Simon Ekpa don make e stand. People don already know am with that stand. People don know am with who e be. So im matter don waka far, be say im dey stable. When the first time when e take dey cry about this release of Mazi Nnamdi Kanu, a lot of people dey shun am. A lot of people dey say, "Hey, oga, go sit down for one place, wetin you know? Go sit down, go relax, see wetin you know." Some people say im dey do wetin im dey do so that dem no go fit release Mazi Nnamdi Kanu. Dem say the way dey talk, e go make dem no release Mazi Nnamdi Kanu. Im wan say make Mazi Nnamdi Kanu make e kpai for DSS dungeon. Una don feel am now, una don collect. Na now, that minute, na people eye come dey open say, of a truth, we need to fight for Biafra. Hey, my goodness. Simon Ekpa, e go live long. Me dey like person wey be say e dey straightforward. Make people just know you for this character. E better than say you come dey wave. Tomorrow you be chameleon. Next tomorrow you be goat. Upper week you be dog. Tomorrow, next tomorrow you be. In fact, you go dey wave, dey change like chameleon. Be one direction. Na this kind thing na make you be say many people now come believe Simon Ekpa. Many people come dey follow am. Even you wake person for dream, e go tell you Simon Ekpa be. Dem don know am with that character, and it's just better like that. Na now day don break. for some people side. My correctly people, I say abeg make I bring this matter come meet una, make una see dilute for inside, or make una still eat for inside, make una share una thought for the comment section. Wetin una feel for this matter now wey dey happen now with this barrister wey dey the middle of this thing now? Wetin dey really dey happen? So my correctly people, na the matter wey I bring up be this. Abeg make una share this video, make una like and make una subscribe. I still remain Talk with Akanshawa. Any day, anytime, I go dey give una all the updates. Thank you so much and bye bye o.